Instructions. Instruction. Votre manque de compétence nonobstant, your lack of competence notwithstanding, aussi bien que vous pouvez le faire, as well as you can do it, écoutez, répétez et lisez à haute voix. Listen, repeat, and read aloud. Lorsque la voix du code orthographique s'arrête, when the voice of the orthographic code itself stops, écoutez, répétez et lire à haute voix ce qui suit ici. To listen, to repeat, and to read aloud that which follows here. Ces mots sont les 28 mots les plus utilisés de l'anglais. These are the 28 words the most utilized of English. Apprenez à les prononcer correctement. Learn to pronounce them correctly. Vous apprendrez leur signification plus tard. You will learn their significations later. Être, faire, avoir. Am, is, are, was, were, be, being, being, to be. Do, does, did, done, doing, to do. Have, has, had, having, to have. Modals. Pouvoir, vouloir, devoir, falloir. Can, could, will, would, may, might, shall, should, must, ought to. Seuls ces 21 mots suivants ici peuvent poser une question ou peuvent faire une déclaration négative. Only these 21 words following, herein below, can pose a question or can make a negative declaration. Vous êtes en train de prendre les sons. Le souffle seul, sans son de voix, les grognements, les bourdonnements, les clics, les bouffées et les murmures de souffle ont un sens en anglais. Vous apprendrez ces sons pendant que nous allons. Mais ici, vous vous concentrez sur l'apprentissage des sons. C'est également l'accent. You are learning the sounds, the breath alone, without sounds of voice, the grunts, buzzes, clicks, puffs, and whispers of breath have meaning in English. You will learn those meanings as we go, but here you concentrate on learning the sounds. This is also the accent. Vous devez utiliser l'un de ces 21 mots exacts, des 28, pour poser des questions ou pour faire une déclaration négative. Seules les conjugaisons présent simple et passé simple. You must utilize one of these exact 21 words of the 28 to pose a question or to make a negative declaration. Only the conjugations simple present
and simple past. Am, is, are, was, were, do, does, did, have, has, had, can, could, will, would, may, might, shall, should, must, ought. Les configurations chantez-vous et chante pas, l'anglais ancien, sont obsolètes. The configurations sing you and sing not, Old English, are obsolete. Écoutez, répétez et lisez à haute voix, une fois, puis continuez le cours. Vous pouvez le revoir plus tard. Listen, repeat, and read aloud one time. Then continue the course. You can review it later. The 13 configurations of the English sentences. Les 13 configurations des phrases anglaises. One example for each. L'un exemple pour chacun. One is something, somehow, somewhere. One is being, one is to be, one is done, one does, one has a thing, one has been, one has to be, that one be, if one were, one would be, is one is not. Ce sont les expressions les plus utilisées. Vous devez savoir, comprendre et être en mesure d'utiliser ces expressions. Ils illustraient également le nombre limité et les seules configurations d'expressions possibles. Vous remplacez semblable, nom pour nom, conjugaison pour conjugaison, semblable, etc. Adjectif, adverbe, préposition et conjonction. These are the most used expressions. You must know, understand, and be able to use these expressions. They also illustrate the limited number and only configurations of expressions possible. You replace semblables, noun for noun, conjugation for conjugation, etc., adjectives, adverbs, prepositions, and conjunctions. Ever, toujours, jamais. I am, je suis. One is, on est. Un est, une personne est, une chose est. Others are, tous autres, nous, vous, il, elle, are, some, sont, est. Ever, toujours, jamais. One is something. L'on est quelque chose. One is somewhere. L'on est dans quelque lieu ou part. One is somehow. L'on est de quelque manière. One does. L'on fait. One has. L'on a. Prend. Tient. One sings. On chante. Continuation, continuation, en train de. One is being, l'on est en train d'être, de s'agir, de se faire en manière particulière. One is doing, l'on est en train de faire. One is having,
l'on est en train d'avoir, de prendre ou de tenir, ou de faire un événement. One is singing. On est en train de chanter. Pouvoir. One can be. L'on peut être. One can do. L'on peut faire. One can have. L'on peut avoir ou prendre ou tenir. One can sing. On peut chanter. Peut-être. One may be. Peut-être l'on peut être. One may do. Peut-être l'on peut faire. One may have. Peut-être l'on peut avoir ou prendre ou tenir. Falloir. One must be. One has to be. Il faut que l'on soit. One must do. One has to do. Il faut que l'on fasse. One must have. One has to have. Il faut que l'on ait, prend ou tienne. Completion. Accompli. Description. Description. One is done, l'on est fait. One is had, l'on est eu. One is sung, l'on est chanté. One has been, l'on a été. One has done, l'on a fait. One has had, l'on a eu. One has sung, on a chanté. One has been sung, l'on a été chanté. One has gone, on est allé. One is gone, on n'est pas ici. Future, futur, avenir. One will be, l'on sera. One will do, l'on fera. One will have, l'on aura, prendra ou tendra. One will sing, on chantera. Destiny. Futur, l'avenir, par rendez-vous, planification, intention ou obligation. One is to be, l'on est à être. One is to do, l'on est à faire. One is to have, l'on est à avoir, à prendre ou à tenir. One is to sing. On est à chanter. One is going to sing. On est, allons, à chanter. On va chanter. One is, he. Un homme is, she. Une dame is, it. Une chose is. I am, we are, you are, they are, I was, one was, all others were, all will be, one does, all others do, all did, all will do, one has, all others have, all had, all will have, all will, would, can, could, may, might, shall, should, ought to, must. To be is being. Being is to be. To do is doing. Doing is to do. To have is having. Having is to have. To sing is singing. Singing is to sing.
Past, passé, chaque moment avant maintenant. One was, l'on fut, était, a été. One did, l'on fit, faisait, a fait. One did do, one did. On ne fit, faisait, a fait. One had, l'on eut, avait, a eu. One did have, one had. L'on eut, avait, a eu. Past continuation. Imparfait, passé. One was being, l'on était. One was doing, l'on faisait. One was having, l'on avait. One was singing, on chantait. Questions, question. Is one, est-on? Is one dancing? Est-on en train de danser? Is one singing? Est-on en train de chanter? Is one to sing? Est-on destiné à chanter? Is one sung? Est une chantée? Was one? Fut-on? Was one being? Était-on? Was one doing? Faisait-on? Was one having? Avait-on? Does one? Fait-on? Does one sing? Chante-t-on? Does one dance? Danse-t-on? Does one do something? Fait-on quelque chose? Does one have something? A-t-on quelque chose? Does one have to be? Must one be? Faut-il que l'on soit? Does one have to do? Must one do? Faut-il que l'on fasse? Does one have to have? Must one have? Faut-il que l'on ait? Did one? Fit-on? Did one do something? Fit-on quelque chose? Did one have something? Eut-on quelque chose? Has one something? Does one have something? A-t-on quelque chose? Has one been? A-t-on été? Has one done? A-t-on fait? Had one? Eut-on? Avait-on? A-t-on eu? Can one do something? Peut-on faire quelque chose? Negative. One is not. On n'est pas. One is not singing. On n'est pas en train de chanter. One is not to sing. On n'est pas à chanter. On est destiné à ne pas chanter. One is not sung. L'une n'est pas chantée. One does not. On ne fait pas. One does not do something. On ne fait pas quelque chose. One does not sing. On ne chante pas. One does not call. On n'appelle pas. One does not have a thing. One has not a thing. On n'a pas une chose. One does not have to sing. On n'a pas à chanter. On ne doit pas à chanter. One has not. On n'a pas.
One has not been. On n'a pas été. One has not done. On n'a pas fait. One has not sung. On n'a pas chanté. One has not written. On n'a pas écrit. One cannot. On ne peut pas. Subjunctive imagination. That one be. Que l'on soit. That one do. Que l'on fasse. That one have. Que l'on ait, prend ou tient. Passé et conditionnel. If one were, si l'on était. If one did, si l'on faisait. If one had, si l'on avait, prenait ou tenait. If one sang, si l'on chantait. One would be, l'on serait ou voulait être. One would do, l'on ferait ou voulait faire. One would have, l'on aurait, prendrait ou tendrait, ou voulait avoir, prendre ou tenir. All, tout, would, could, might, should, must, ought to, be, do, have, sing.